No puedo creerlo. Tenías que tomarte justo el mismo vuelo. No había otro vuelo. ¿Por qué? No hay. Bueno, nos vemos. Nos vemos. ¿Y este qué quiere ahora? Aplazó su viaje a Estados Unidos por la ceremonia de la boda de mamá. ¿Y? Entonces, tomaremos el mismo vuelo. No puedo creerlo, mira. ¿Por qué sigues llamando amigo a ese hombre? ¿Por qué lo sigues viendo? ¿Cuál es tu relación con él? ¿Aún no ves cómo es él? Hará todo lo posible por causar una pelea entre nosotros y lo logrará. Me estoy volviendo loco haciendo de todo para no causarte estrés. ¡Basta ya! Preocúpate un poco por mí. ¡Qué casualidad! Si lo piensas, es un avión enorme y caben como 300 personas, así que en definitiva será solo uno más. Sí, no te enojes conmigo, por favor. Recién acabo de enterarme. Bueno, ¿qué puedes hacer, no? Sí, es largo. Es un vuelo de 10 horas. No va a poder aguantar solo. Vamos, no me mires así. Sabes que es broma. Yo tampoco lo soporto. Es muy irritante. Si yo pudiera, le daría un puñetazo en la cara y le diría ¡tonto! ¡Tramposo! ¿Por qué intentas engañar a mi novia? Pero yo sería culpable. Por favor, no caigas en esas provocaciones. Su intención es clara, ¿debo hacerme el tonto? Entonces ve tú también. Sí, basta de decir eso, Mert. ¿Cómo voy a ir? No puedo ganar tanto dinero ni aunque trabaje en la universidad y afuera. Supongamos que consiguiera ganarlo. Mira, va a volver antes de que ahorre. Ojalá volviera, claro. Escucha, no nos enfademos. No pensemos en cosas malas. Mantengamos la calma. Hoy es tu cumpleaños. Solo por eso, y para que te relajes, no me opongo que cortes madera con este clima. Y ahora trata de pensar en positivo, ¿no? Estarás tan ocupado en el verano que los días te van a pasar muy rápidamente. Cuando te quieras dar cuenta de cuánto pasó, Mira está la lista para volver. Hablarán antes de que Mira se vaya a dormir. Bla, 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 bla. Hablarán de lo que hicieron durante todo el día. Que te acabas de despertar, dormiste bien. Incluso que fuiste a la piscina. Tal vez yo esté durmiendo en ese momento. No hay nadie. Todo este lugar es tuyo. El universo es tuyo. Nadie te molesta. Hablan tan felices como si estuvieran uno al lado del otro. El mundo es bueno. Luego te irás a trabajar a la mañana, dormirás y luego te despertarás e irás a la universidad. Entonces eso significa que tu día habrá terminado y el de ella también. ¡Oh! ¡Hora del reencuentro! Ay, Yaman, anoche fui a ver un espectáculo. Nosotros mirábamos las fotos juntos, ¿lo recuerdas? ¿Con quién fuiste? Realmente me encantó. Fue increíble, realmente increíble. Te juro que no hay otro espectáculo en el mundo como este. ¿Con quién fuiste? ¿Qué pasa, tonto? Estas cosas pueden ocurrir de vez en cuando. Era broma, Yaman, te estoy preparando para el futuro, detente. Yo te estoy preparando para el verano. ¡No! ¡Ah! ¡Magnífico! ¡Genial! ¡Mojémonos para celebrar! ¡Hoy es tu cumpleaños! ¡Vamos, ven! ¡Vamos, Yaman, ven! Porque es un buen compañero, porque es un buen compañero, porque es un buen compañero. Y nadie lo puede negar. Sí, gracias. Son todos realmente maravillosos. Que lo disfrutes. ¡Feliz cumpleaños! Gracias. Pero tú eres mi favorita. Pero lamentablemente no puedo llevarte a Nueva York. Vámonos. Ya voy.
Pide un deseo. Quiero darle las gracias a todos por esta hermosa noche. Me siento realmente afortunado porque están aquí las personas que quiero. La persona que amo está aquí. Tengo mucha suerte porque cuando me di contra la pared, literalmente me di contra la pared. Tuve una segunda oportunidad. Fue el señor Selim. Se lo agradecí muchas veces, pero es la primera vez que tengo la oportunidad de hacerlo delante de tanta gente. Selim, muchas gracias. Todos los héroes llevan un traje y una capa. Mi héroe, en cambio, llevaba un traje. Estoy muy agradecido de encontrarte en esa comisaría. Gracias. Y ahora quisiera continuar los agradecimientos. Me pregunto si podemos comernos el pastel. Ender, muchas gracias por llamar hijo a un extraño. Por permitirme ser el hermano de Mert. Por confiar en mí. Siempre intentaré ser digno de esa confianza. Te amo. Te amo. Feliz cumpleaños. Gracias. Felicidades, joven. Felicidades, Yaman Koper. ¿Papá? Gracias. Hola a todos ustedes. ¿Papá? ¿Bebiste un poco de más? ¿Un poco más? Por primera vez, esta pregunta fue dirigida a otra persona y no a mí. He bebido todo el día. Pero no pude ni quise contenerme. ¿Sabes qué es lo que más quiero hacer en esta vida? No sé qué. ¡Para! ¡Kenan! Si te metes con lo que es mío, juro que voy a matarte.
¡Hey! Esta noche va a ser la más divertida. Suficiente con la guitarra. Vamos. Lo estaba disfrutando, Elu. Nunca me dejas cantar en paz. ¿Y Yaman? Con su hermano. ¿Queda alguien en la casa? Ya no. No puedo creer lo que sucedió en la fiesta. Kenan estaba ebrio. Algo debe haber hecho para que el señor Kaya reaccione así. Tal vez no se dirigió a él con el suficiente respeto. Y el tipo le dio un cabezazo apenas lo vio. Aunque no estuvo del todo mal, ¿no? ¿Eh? Yo firmé el cabezazo mientras estaba haciendo un video de Eda. A ver. A ver. Oye, ¿qué haces? Déjala, eres un tonto. Lo filmaste de casualidad cuando en realidad la grababas a ella. Hey, ¿por qué lo borras? No iba a filtrarlo. Debería darte vergüenza. Quería un recuerdo. Akdeniz şompi akşamları Ateş sönünce bir başka oluyor. Así que, ahora, Sude se casará con tu abuelo. Admito que es gracioso. Bueno, mi madre, mi tía, Ada, Beren, Mira, serían hermanas. Ada no me gusta. Hepimiz kardeşiz bu kavga ne diye. Y Sude será como la madre de la señora Ceres. Y suegra de Selim. Y mira, sería tía de Mert. ¿Eso significa que Ada sería la hermana de Mira? Sería la cuñada de Selim. Así que Mert y Yaman serían hermanos. Mira, serías como una tía para Yaman. Deja que te explique un poco más. El señor Amor es el padrastro de Mira. Y también sería el futuro suegro de Yaman. Si Barrett se casa con Sethep, será un desastre. No, eso es verdad. Sería suegra de su ex esposo. Esto es muy complicado. No tiene hermanas. Suficiente. No lo hagas más difícil. Yaman, hermano, ¡feliz cumpleaños! Hola, amigos. No hemos estado solos hasta la mañana. ¿Cómo está Kenan? Mejor, quiero decir, se calmó. Aunque, bueno, irá a Esmirna. Por fin. A propósito, tengo otro regalo de cumpleaños para ti. ¿No te vas a ir? Perdona, había prometido no hablar así. Bueno, dime. Pero lo dijiste, ahora me siento mal. Por favor, no te enfades. Evalué algunas cosas. ¿Y? Mamá quería que me quedara para su boda, así que me marcharé después de mi cumpleaños. Son buenas noticias. ¡Estupendas noticias! Estarás aquí. ¡Exacto! No, yo me voy. Si la fiesta terminó, solo digamos y nos volveremos a casa. Si quieren quedarse solos. ¿Por qué vienen tan sonrientes? Ella propuso el viaje. ¡Bien! ¡Bambarea, bambarea, bambarea! ¿De dónde la sacaste? Arriba, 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 arriba. Sergio Ramos, Sergio Rechavi, Iniesta, Almadóvar, Almadóvar. Alguien quítesela. Almadóvar. ¡Déjenme! ¡Ah! Dámela, Mert. Pareces desquiciado. Deja de canturrear. ¡Vamos! Insultas al arte y al artista. Lo estaba haciendo con pasión. Estás loco.
A ver, dedícame una canción. No, que sean para mirar esta noche. Para ti. Para los dos. Çaresizim, mecbur bu veda. Kokun üzerimde, gidiyorum uzaklara. Sığınıp anılara, bu hasrete dayanırız elbet. Ümidimiz muradına erecek, sabret. Sığınıp anılara, bu hasrete dayanırız elbet. Ümidimiz muradına erecek, sabret. Sabret, sabret inci tanem, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret, ağlama ne olur, vazgeçme, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret, sabret, sabret inci tanem, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret, ağlama ne olur, vazgeçme, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret. Ah, ah, sabret, sabret inci tanem, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret, ağlama ne olur, vazgeçme, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret. Nos encanta que estés en nuestras vidas. Te queremos. Sean felices. Sobre un poco de pastel. Gracias. Está exquisito. Sí, lo probé. ¿Quieres una limonada? Ya tengo agua.
¿Otra vez con eso? Solo revisaba. Tienes esperanza. Hay algunos pasajes baratos, pero aún así no tengo suficiente. Sí, y además son muchas horas de vuelo. No podrás ver seguido a Mira. Eso no es lo peor. El problema es costoso. Impuestos, ir, volver, es mucho dinero. Unos $3,000. Podrían ser 6, ¿entiendes? Mira, Yaman. Sé que tiene que haber algo que podamos hacer. Yo ya tengo un plan. Le diremos a mamá y a papá que devuelvan el reloj que te dieron por tu cumpleaños. Claro que no. Yaman, nosotros no. Tienen que devolverlo ellos. Y en su lugar, vamos a pedirles que te compren el pasaje. Ya te dije que no lo haré. No. ¿Pero por qué? No puedo hacerlo, hermano. No. No vale la pena sentirse triste. ¿Por qué iba a hacerlo? Dime. No tenía dinero para un boleto de autobús para ir a la escuela hasta hace poco. ¿Y ahora qué? ¿De repente iré a Estados Unidos? Es imposible. No puedo pretender tener todo. No hay nada que hacer. No tiene sentido darle más importancia. Si tú lo dices. Así es. No iba a irme mucho tiempo. Solo 3 meses. No es nada. 3. 3.